Le jour monte et grandit, retombe sur la ville. Nous avons traversé la nuit sans délivrance. J'entends les autobus et la rumeur subtile des échanges sociaux. J'accède à la présence. Aujourd'hui aura lieu. La surface invisible, délimitant dans l'air nos êtres de souffrance, se forme et se durcit à une vitesse terrible. Le corps pourtant, est une appartenance. Nous avons traversé fatigues et désirs, sans retrouver le goût des rêves de l'enfance. Il n'y a plus grand-chose au fond de nos sourires. Nous sommes prisonniers de notre transparence. Les gestes ébauchés se terminent en souffrance, et au bout de 100 pas, on aimerait rentrer pour se vautrer dans son mal-être et se coucher, car le corps de douleur fait peser sa présence. Dehors, il fait très chaud et le ciel est splendide. La vie fait tournoyer le corps des jeunes gens que la nature appelle aux fêtes du printemps. Vous êtes seul, hanté par l'image du vide, et vous sentez peser votre chair solitaire, et vous ne croyez plus à la vie sur la terre. Votre cœur fatigué palpite avec effort pour repousser le sang dans vos membres trop lourds. Vous avez oublié comment on fait l'amour. La nuit tombe sur vous comme un arrêt de mort. En fin de soirée, la montée de l'écœurement est un phénomène inévitable. Il y a une espèce de planning de l'horreur. Enfin, je ne sais pas, je pense. L'expansion du vide intérieur, c'est cela. Un décollage de tout événement possible. Comme si vous étiez suspendu dans le vide, à équidistance de toute action réelle, par des forces magnétiques d'une puissance monstrueuse. Ainsi suspendu, dans l'incapacité de toute prise concrète sur le monde, la nuit pourra vous sembler longue. Elle le sera, en effet. Ce sera pourtant une nuit protégée. Mais vous n'apprécierez pas cette protection. Vous ne l'apprécierez que plus tard, une fois revenu dans la ville, une fois revenu dans le jour, une fois revenu dans le monde. Vers 9 h, le monde aura déjà atteint son plein niveau d'activité. Il tournera souplement, avec un ronflement léger. Il vous faudra y prendre part, vous lancer, un peu comme on saute sur le marchepied d'un train qui s'ébranle pour quitter la gare. Vous n'y parviendrez pas. Une fois de plus, vous attendrez la nuit, qui pourtant, une fois de plus, vous apportera l'épuisement, l'incertitude et l'horreur. Et cela recommencera ainsi tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Le but de la vie, c'est d'aimer, chacun le dit, chacun le sait. Tes paroles sont inutiles, je ne sens plus ton corps fragile, et le but de ma vie s'efface droit devant. La tour Montparnasse, dont les étages au ralenti, s'allume comme un rêve englouti. Nous traversons le commercial comme une enveloppe irisée dont les stimuli névrosés délimitent un destin brutal. C'est notre vie, c'est notre mort, qui se dessine sur les réseaux. La ville nourrit ses bourreaux et le dégoût emplit nos corps. Expériences inarticulées, j'achète des revues sexuelles remplies de fantasmes cruels au fond. Il faut éjaculer et s'endormir comme une viande sur un matelas défoncé. Enfant, je marchais dans la lande, je cueillais des fleurs recourbées et je rêvais du monde entier. Enfant, je marchais dans la lande était douce à mes pieds. Nous étions arrivés à un moment de notre vie où se faisait sentir l'impérieuse nécessité de négocier une nouvelle donne ou simplement de crever. Nous étions face à face avec nous-mêmes sur la banquette arrière, dans le fond du garage. Il n'y avait plus personne. On aimait se chercher. Le sol légèrement huileux où nous glissions une bouteille de bière à la main et ta robe de satin, mon ange, nous avons traversé des moments bien étranges où les amis disparaissaient un par un et où les plus gentils devenaient les plus durs, s'installaient dans une espèce de fissure entre les longs murs blancs de la dépendance pharmaceutique. Ils devenaient des pantins ironiques, pathétiques. Le lyrisme et la passion, nous les avons connus mieux que personne. Beaucoup mieux que personne, car nous avons creusé jusqu'au fond de nos organes pour essayer de les transformer de l'intérieur, pour trouver un chemin, écarter les poumons,
pénétré jusqu'au cœur et nous avons perdu. Nos corps étaient si nus. Répétition des morts et des abandons, et les plus purs montaient vers leur calvaire. Je me souviens de ton cousin le matin où il s'est éteint, les cheveux en verre, avant de sauter dans le fleuve. Sa vie était si neuve. Nous n'aimons plus beaucoup maintenant les gens qui viennent critiquer nos rêves. Nous nous laissons lentement investir par une ambiance de trêve. Nous ne croyons plus beaucoup maintenant aux plaisanteries sur le sens du cosmos. Nous savons qu'il existe un espace de liberté entre la chair et l'os, où les répétitions, les plaintes parviennent à atténuer un espace d'étreinte, un corps transfiguré. Il y a toujours une ville, des traces de poètes qui ont croisé leur destinée entre ces murs. L'eau coule un peu partout, la mémoire murmure des noms de villes, des noms de gens, trou dans la tête. Et c'est toujours la même histoire qui recommence. Horizons effondrés et salons de massage, solitude assumée, respect du voisinage. Il y a pourtant des gens qui existent et qui dansent. Ce sont des gens d'une autre espèce, d'une autre race. Nous dansons tout vivant une danse cruelle. Nous avons peu d'amis, mais nous avons le ciel et l'infinie sollicitude des espaces. Le temps très vieux qui prépare sa vengeance, l'incertain bruissement de la vie qui s'écoule, les sifflements du vent, les gouttes d'eau qui roulent, et la chambre jaunie où notre mort s'avance. Il y a eu des nuits où nous avions perdu jusqu'au sens du combat. Nous frissonnions de peur, seuls dans la plaine immense. Nous avions mal aux bras. Il y a eu des nuits incertaines et très denses. Comme un oiseau blessé tournoie dans l'atmosphère, avant de s'écraser sur le sol du chemin, tu titubais, disant des mots élémentaires, avant de t'effondrer sur le sol de poussière. Je te prenais la main. Nous devions décider d'un autre angle d'attaque, décrocher vers le bien. Je me souviens de nos pistolets tchécoslovaques, achetés pour presque rien. Libres et conditionnés par nos douleurs anciennes, nous traversions la plaine, et les mottes gercées résonnaient sous nos pieds. Avant la guerre, ami, il y poussait du blé. Comme une croix plantée dans un sol desséché, j'ai tenu bon, mon frère. Comme une croix de fer aux deux bras écartés. Aujourd'hui, je reviens dans la maison du Père.